Nir mal kɛ nhiam kä naath thi̱n ba ruac ɛmɛ ba jɛ liŋ. Mi ji̱ ram mi jadid kä jɛn channel ɛmɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ di ji̱ thiec jɛn wä ji̱n. Nyuak lɛr ɛmɛ mi banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ nyuak kɛ naath in kɔ̱kiɛn. Bia kɛ mal kä Nuer Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac mi ca lat ɛn ɣöö tëëkɛ gat mi tɔt mi ca cam ɛ nyaŋ rɛy wec kä Bentiu kä yiër in cual kɛ Inam. Banɛ ruacdan lɛ rɔɔdɛ kɛ kui̱dɛ bi kɔn cu liŋ kɛɛl. Tëëkɛ dup ti ca lat ɛn ɣöö mi go̱rkɛ jɛn ɣöö bi nyaŋ ɛmɔ bɛ raan bɛ jɛ ka̱m raar gua̱a̱th ɛnan cɛ raan cɛ jɛ cam thi̱n. Ca lat ɣöö tëëkɛ ti la lat kɛ Nuɛri, banɛ kɛ liŋ kɛɛl. Go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak naath kɔ̱kiɛn. Kä nhɔk bä ɛn ɣöö ji̱n dee subscribe kä jɛn Nuer Online TV channel mɛ. Kɛ ɣöö der lɛr tin kɔn ba nööŋ kä kɛ thok nɛn ti naath der kɛ kulɛ mal a ji̱ kɛ kɛ pɛth. Cu notification bell cu jɛ pɛl ɛn ɣöö ji̱n bi jɛ tuany. Banɛ cu rɛy lɛr kä mi naan ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn walɛ ɛ cäŋ kä 11 kä pay 3 ruɔ̱n 2024. Ca lat ɣöö ca gat mi tekɛ ruɔ̱n 5 ca jɛ cam ɛ nyaŋ kä yiër ɛn cual kɛ Inam kä Bentiu, ɛ jɛn dan banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. A cikɛ mɛn cia liŋ kä thɛny ni gua̱a̱th mi ca lat ɛn ɣöö pan kɛ cäŋ kä 10 kä pay 3 ruɔ̱n 2024, ci dhɔl ti tɔ̱ɔ̱ni cikɛ wä yiër lo̱ cikɛ wä ŋa̱r yiër. Cu nyaŋ ben cuɛ dhol mi tekɛ run da̱ŋ 5, ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cuɛ jɛ kɛp, kä cuɛ jɛ jor, kiɛ cɛ jɛ naŋ lol. Cu dhɔl tin kɔŋ rɔ bar kɛ min ci kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö tëëkɛ riɛk mi ci tuɔɔk ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Ca riɛk ɛmɔ, ca jɛ lat ɣöö cɛ tuɔɔk rɛy wecin wi̱ni. Ɛn dhol ɛn tɔɔt ɛmɔ cualɛ Kuluɔ̱ŋ Gany, ca cam ɛ nyaŋ mëë cikɛ wä puaak. Mëë cikɛ wä puaak thia̱a̱ŋ kɛ thaap 1, ca ruac ɛmɔ, ca jɛ lat kɛ lɛr in kɔn la lat kɛ warɛga lɛr mi cuali City Review, City Review, kɛ nɛy tin kɔn tin la ruacni la kɛn ka lat, kä ci kɛn lat ɣöö kɛn tekɛ rɛy gua̱th ɛmɔ, ca ruac ɛmɔ ca jɛ kueŋ piny ɛnɔnɔ a bia kɛl media. Ɛn nyaŋ cɛ gat naŋ ka̱n puɔ̱nydɛ jek, cɛ jɛ naŋ ni rɛy tɔ̱rä gua̱a̱th mi tekɛ juac ti cuali Pɛth. Pɛth kɛ juac di̱t ɛlɔ̱ŋ. Ciek kɛl mi cuali Nyabol mi cieŋ wi̱i̱ yiër ɛn wi̱ni, cɛ lat ɣöö puɔ̱ny dhol ɛmɔ ca bi jek. Ɛ jɛn ni ɛn ni mi ca muc thop yiër, kiɛ ca muc tin kɔn la ka̱m kɛ nyaŋ ca kɛ kɔn thop, cɛ ruac ɛmɔ cɛ jɛ lat. Cɛ wä mi go̱rkɛ nyɛn ɔ ɛn wä ba gat ɛn ba jɛ jek, tëëk mi ti ba ka̱m nyaŋ, kɛ wä ba gat ɛmɔ ba jɛ kulɛ luɔc jɔk. Ɛ jɛn ni ba dɛl mi bo̱o̱ ba jɛ thop kiɛ ruaam. Ba bo̱o̱ kiɛ ruaam ba jɛ yi̱k thop, ɛn dɛl ɛmɔ ba jɛ näk, kä ba jɛ cuɔt yiër, gua̱a̱th dan ɛn ci riɛk mɔ cɛ tuɔɔk thi̱n. Kä ramdan ɛn bi dɛl ɛmɔ bi cuɔt yiër, ba jɛ ramdan tekɛ Kuoth, bi nyaŋ puɔ̱nydɛ, bɛ raan kulɛ nyoth. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat jɛn ciek ɛ cuali Nyibol ɔni. Cɛ lat ɣöö ba dɛl näk raan Kuɔth, kä ba diit kɛ kui̱ nyaŋ ba cu kɛt thok yiër ɛnɔ. Amäni mi ci nyaŋ puɔ̱nydɛ cɛ raan cɛ jɛ päl kiɛ cɛ jɛ nyoth. Nɔmɔ jɛn ciaŋ Nuɛrɛ, min la lat kɛ ni wen cɛ jɛ lat inɔnɔ. Mi ci nyaŋ cɛ raan cɛ jɛ cam, ba ruac ɛmɔ ba jɛ lat kiɛ ba diit ɛmɔ ba jɛ kɛt. Ɛ nɛy tin kɔn tin la Nuɛri. Ɛn täämɛ ba lat ɛmɔ ba jɛ lat ɛ jɛn, bi nyaŋ ɛmɔ bɛ raan bɛ jɛ päl ɔni. Kä ram bi lat ba raan ramdan tekɛ Kuoth, cɛ lat inɔnɔ. Ɛn täämɛ ba lat ɛmɔ lat mi wä gua̱n Kuɔth cop ɛn wanɛ mi. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat Nyabol, kɛ ɣöö ci gat ɛmɔ ca jɛ naŋ, ɛ jɛn nyaŋ ɛmɔ. Ca lat ɣöö nyaŋ ŋuan, nyiëŋ ŋuan kɛ yiër ɛn rɛy yiër ɛmɔ ɛn täämɛ. Kä la cam kɛ naath. Ciɛ jɛn cieŋ ɛn nhiam ɛn ɛmɛ ɛn ɣöö bikɛ naath bi kɛn kɛ cam, ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat. A derɛ kula cuɔ̱ŋ ɛn ɣöö dɔ̱ŋ, ɛn mi ca latdɛ, ɛ Nyibol kiɛ Nyabol ɛn ɣöö i̱ nyaŋ ɛmɛ, mi ci gat mi tɔt ci cam, gat mi tɔt mi tekɛ run da̱ŋ 5 kä rɔ̱diɛn rɛy wec kä Bentiu kä Nam River kiɛ yiër cual kɛ Nam. A jɛn ci nyaŋ ɛmɛ cɛ gat cɛ jɛ dee nyuth ɛn ni mi ca di̱i̱t ca jɛ kɔn kɛt kiɛ ca jɛ kɔn nak dɛl mi bo̱o̱ kiɛ dɛl mi ruaam. Bi jɛn nyaŋ ɛmɔ bɛ gat bɛ jɛ kulɛ päl, cɛ ruac mɔ cɛ jɛ lat ramdan ɛn cual kɛ Nyabol. Ca lat bä ramdan bi dɛl bi näk ba ramdan tekɛ Kuoth ɛmɔ la Kuoth nyaŋ. Ɛ nyɔk ca nyɔk lat bä ɛn ɣöö ɛn nyaŋ ɛmɔ ciɛ jɛn cieŋ nhiam ɛn ɣöö bɛ naath bɛ kɛ cam rɛy wecin wi̱ni la naath cam ɛn ciaŋ. Kuaali kui̱c mi dɔ̱ŋ guic kɛn ɣöö dɔ̱ŋ ci ciek ɛmɔ, cɛ nɔmɔ cɛ jɛ, ci gua̱n Kuɔth ɛmɔ cɛ gat ɛmɔ cɛ dee luäŋ kɛ lunyni jɔk. Jɛn kuaali kui̱c ca ɣöö liep kɛn ramdan ɛn la gua̱n nyaŋ kiɛ ramdan tekɛ Kuoth nyaŋ mi wee dɛl mi bo̱o̱ kiɛ dɛl mi ruaam wee jɛ näk, bi nyaŋ ɛmɔ bɛ raan bɛ jɛ nyuɔth gua̱a̱thdan ɛn cɛ jɛ naŋ thi̱n kiɛ cɛ jɛ cam thi̱n. Ca ruac mɔ ca jɛ lat kɛ kui̱ rik min ci tuɔɔk rɛy wecin wi̱ni kä Bentiu kɛ kui̱ nyaŋ. Ŋäc kɔn ɛ nyiäŋ lɛ kɛ na cam lo̱ŋ ɛn wec ɛ ŋa̱c kɛ lo̱ŋ ni ciaŋ la na ma la cam kɛ thi̱n ɛ Gambɛlɛ. Gambɛlɛ kä Ethiopia ɛ jɛn wecdan cam kɛ naath ɛ nyiäŋ thi̱n, kɛ ɣöö nyiäŋ thi̱n te rɛy yiëri. Ci kɛn lɛ cam ni rɛy kiɛ tin kɔ̱kiɛn te rɛy yiër cam kɛn naath kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ go̱r jɛn ɣöö ba tiɛt ba jɛ ka̱n ce̱tkɛ naath in tiɛni, Kɛ ɣöö kɛn nyaŋ la kɛ ram mi mɔ thil lua̱ŋ la kɛn mal a cam kiɛ la kɛn ya pat yiër. Nɛ mɛ jɛ naan di kɔn kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ mi ji̱ ram mi ji̱ dit kɛ jɛn channel mɛ dee jiök ni ɣöö ji̱n nyuak nath kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bi lɛr in kɔn ban no̱o̱ŋ kɛ bikɛ cua ji̱k. Cu jɛ pär wec jɛn ɣöö ji̱n bi subscribe button bi jɛ tuany gua̱a̱th mɛ kä bi notification bell bi jɛ tuany. Mi nyoth ɣöö ji̱n cuŋ kɛɛl kɛ Nuer Online, banɛ lɛni ji̱ kä lɛr dɔ̱diɛn, bia tekɛ mal. Bye bye.